Hola, ¿qué tal? Me llamo Oscar Andrés Sandoval Garridos, soy estudiante de cuarto semestre de la Escuela de Medicina Veterinaria y Zootecnia del Instituto Universitario de La Paz. A continuación les mostraré la delimitación del área de auscultación pulmonar, indicando los puntos anatómicos y sus líneas imaginarias. Para auscultar el pulmón se debe hacer una delimitación anatómica para determinar los puntos donde debo colocar el fonendo de una manera correcta. Existen tres límites anatómicos, el cual son los siguientes: el límite craneal, el límite dorsal y el límite ventral. El límite craneal es una línea perpendicular al suelo que se traza desde el ángulo caudal de la escápula hasta el olecranón, el cual recibe el nombre de línea anconia. Luego nos vamos para el límite dorsal, donde encontramos la línea paralela al raquis que inicia desde el ángulo dorsocaudal de la escápula hasta la antepenúltima costilla, es decir, hasta la 11ª costilla. Esta línea se traza a 5 centímetros del plano medial que representa al borde ventral del músculo dorsal largo. Y para terminar tenemos el límite ventral. Este límite es curvo y une los puntos de cruce de las líneas trazadas paralelas al piso, el cual la primera línea parte desde la tuberosidad costal hasta la 11ª costilla de las 13 costillas que tiene el canino, y la segunda línea que inicia desde la tuberosidad isquiática hasta la 10ª costilla. Luego tenemos la línea escapulohumeral que parte desde la articulación escapulohumeral hasta la 8ª costilla para alcanzar al oleocranón. Con todo esto ya tenemos nuestra área pulmonar a auscultar. Al momento de auscultar es importante descartar la silueta cardíaca para que no se nos filtre el sonido cardíaco y así nuestra auscultación pulmonar sea correcta. Y asimismo, para realizar la auscultación colocamos el fonendoscopio en los espacios intercostales en dirección craniocaudal y dorsoventral, de manera bilateral. Se debe realizar esta valoración en diversos puntos para determinar los sonidos y localizar un posible problema respiratorio. Terminando esto, ya podemos obtener la frecuencia respiratoria. Recordemos que la frecuencia respiratoria normal en caninos es de 10 a 30 respiraciones por minuto. Muchas gracias.